Ta asina ku awenochi djabièrnè pa shete ora i 45 sentral di polis ta wòrdu notifiká di un aksidente entre un bròmer i un pikòp ariba e kaminda di San Miguel. Patruya motorisá ta e promé ku ta yega na e sitio i na unda ku ta pidi sentral ku máksimo urgensia pa un ambulans mirando ku e shòfèr dje bròmer no ta dunando señal di bida. Ambulans ta presentá den e sitio pero lamentablemente no por hasi nada mas pa e shòfèr dje bròmer. Polis di tráfiko manda boso wak t'ei presente kaba, polis tékniko ta yegando i tambe slachtofferhulp t'ei kaba pa afanga op e famia. Dòkter Tessier ta konstatá morto di Carlos Alberto Royer, nasí na Aruba dia 30 di yüli 1973 i meneer ta tin 49 aña. Nos di Kuerpo Polisial ta manda palabra di kondolensia na famia di e fayesido. Liliana, nos a tende ku un persona a wòrdu detení, e por ta relashoná ku e kaso aki? Te unda ku mi sa, e no a wòrdu detení. E shòfer di pikòp ta bai pa duna su deklarashon na unda pa nan esei ta forma parti di e investigashon. Nan a pone el e supla tambe manera lei ta preskribí i na unda ku polis di tráfiko a bisa no, nos ta bai kuné el e warda pa tuma su deklarashon unda ke por sinta mas trankil e ora pa wak kiko su parti kiko a pasa i mane bo sa wak tambe investigashon ta tumando lugá pa wak eksaktamente dikon e bròmer a dal tras di e pikòp. Awo e kousa di aksidente? Nos ta warandando polis di tékniko, polis tékniko yega ku mi ta kere ta el a kaba di mi ke sa ku el a kaba di yega ta yegando i na unda ku despues djinan e ta hasi su parti i e ora tur kos ta keda kla e ora i famia ta na altura kaba nos ta desea nan hopi hopi forsa. Awor vocero Liliana e posibel causa di e accidente aki? Esey nos no sa, mane m'a bisa caba, loke nos sa ta cu e ta mustra cu e brommer lo a dal tras di e pick-up, Pero esei ta investigacion lo saca afo kico exactamente a pasa. P'esei ta tuma tur e midinan, tur e declaracionnan y tambe lo bay over pa wak si e casnan ki banda tin camara pa asina por stel vast kico exactamente a pasa. Dus di nos parti nos no por bisa nada ainda, e investigacion ta tumando lugar. Awo a logra topa cu testigonan cu por a duna algun informacion di kico exactamente a pasa? Esei mi no por bisa pasobra esei mi no ta na altura di djele. Ke mi nos tin e declaracion di e chauffeur y. I esei ta keda den man di e parti tráfiko. Awor na final esaki ta bira di kuantu morto den tráfiko pa ku e aña aki mirando ku nos ta kasi na e mitá, pasando e mitá kaba. Esaki ta di sinku morto den tráfiko. Na final señora Rasmijn tin un palabra pa e pueblo di Aruba mirando ku nos ta drentando den dianan basta druk di e aña pa asina kondensá nan riba tráfiko? Si ta asina manera semper nos ta bisa, promé lugá baha velosidat, sea kordial den tráfiko, respetá e leinan, kòrda wak na den den bario manera di bisa wak bo velosidat esei ta importante, plis si bo ta bebe no stür i si bo ta stür no bebe. Nos ta ripitié hopi biaha i nos lo keda ripitié mirando ku fin di aña ta aserkando i wikènt ta drùk tambe, dus nos lo keda enfatisá esei i plis keda baha e velosidat, kita e selular for den man.